meie tootevalik Prismas on nii värske ja nii stop. Kuule, las ma räägin sulle, kuidas siin Prismas tegelikult lood on. Esiteks, siin on palk suht okei. Siinsed inimesed on väga mõnused ja hoolivad. Ja soovid karjääri luua, on ka selleks kõik võimalused sulle tagatud. No jah, nii ongi. Panusta Prismasse ja kandideeri Rocalmare Prismasse müüjaks kassiiriks. Saates oma CV aadressile personal@sok.fi.